Dito ang bayan, Jay, ah. Reg Jay. 40 seconds. Huwag yung i-cancel ha, hintayin yung mag-battle join. Ito pa si Maki, Boss Chino, James, kayang lumagari. Kahit sa pailapag, punta tayong mga weak. Mga vandals to, kaya corona agent. Sinabi na nila na vandals, namang lahat na papagatin. Pagmula sa lahat ng laban, yung mga lumaban na wala na pangalan. Pasok. Nila na vandals, malamang lahat na Join. Hintayin mo yung mga 8:15. Ay, mga 8:25 pala. Tara, pasok green. Gago, na-DC ako boy. Na-transpanding. Pasok green lahat. Green. Sabol ako. Green, huwag kang mag-command boy. Huwag mo i-command muna. Comment. Comments mo na lahat boy. Command mo lang party mo dyan boy. Backroom mo lang. Si Melvin nasa campus. Hindi ba lalaro yan? Si Baku. Oy. Boy, kiki ko yan mamaya pag di pumasok ko ya. Comments nga lahat boy. 3, 200 PMH. 3, 200 palubak. Bakal. Clear DB, clear din yung daw SG pre. Tungan si Boy, ah. Trama ako. So, SG nga tayo par. Asan si NT? Dito ka muna. Andito likod, pre. Papatay ako. Cage nurse, pre. Comments muna. 3, 200 watt, balik. Tara, push. Eto. Andito na, Ready? mag-flashing, ah. Push. SG muna par. SG muna. Push ako SG boy. SG muna. Paubos ako. Paubos, sige. Hanggang green na yan boy ah. Sige, diretso nyo. Wag na magtira back. Salt, ano ginagawa mo par? Tumira ka. Paring ako, DC. Sige, push pa. Green. Ay, lahat, Kuya boy. Chino pre. Sige, sa green nyo. Sa green. Pasok green. Bakit di ako? Ito ako sa gilid. Ito Kuya Chino, macro ko. Green lahat. Green. Si Poch na DC, si X-Lit. Pasok na sila Melby. Pre, nasa taas, pre, ah. Ang MP, ah. Compres muna lahat dito. Compres na lahat, boy. Compres. Okay na ba lahat? Yan na, boy. Pushing. Likod. Tara, ready? Juan, pwede na lahat yan, par. Pwede na. Sige, nagbimi sa akin yan, par. Sige, akitin nyo. Balik green pag naubos, boy. Balik green. Balik na. Okay, balik muna green. Bahap, hayop. 6, dito nangyari doon. Nakarig ba yun? Nakarig yun pre, nag-ano lang. Na-DC lang. Okay, compass muna lahat, boy. Compass na lahat. Okay na ba lahat? 3, 200 PMH, 800 sa macro nga. Wag. Dito lang. Patingin nga ako JC sa likod. Wait lang pre. Okay, nakatingin ako sa likod. Masarapan natin ah. Sige lang. Nakatingin ako. Hindi, baka may sentinel sa likod eh. Okay. Feeling ako, Paps. Yung compass ng bar. Yung compass. Story, pre. Story sa mid-20, pre. Wag. Yan yan. Senti bar. Compass mo, tara mga wad. Unahan natin, boy. 3, 2, 1, drop sa bar. Push. Ready, 1. Push na par. Push na. Tunga nga yan, par. Push. Papush ako. Push pa. Sige, linisin nyo na. Balik. Tas, dami nyo nga sa gitna, boy. Yung sentinel. Push yung sentinels, par. Idamay nyo yung sentinels sa gitna. Damay sentinels na, par. Idamay nyo sentinels sa gitna, boy. Sige, push nyo. Push nyo sentinels, par. Push nyo sentinels, boy. Sige, push nyo pa. Damay mo na lahat yan, boy. Damay mo na, early pa naman eh. Sige, damay na, boy. Sige, damay pa lahat. Paubos. O, tara, pag green na. Tambayan muna. O, dito muna lahat, boy. Compress na dito lahat. Compress na. Wait ka, check. Naka-image na ako.
Okay, compress, wag niyo patayin yung nano ah. Compress na, okay na ba lahat, boy? Okay, dyan lang muna para. Ano ba ka? Dito pre. Mana MP? Yung MP United ayun. Galing MP. O, tara, balik. Para green natin. Tara, green. Green na, push. DB Push na, Senti push na. tsaka OIP pre. Flashing. O, compress muna. 3, 2, 1, tara pa, DB na. Diretso na, wad. Unahan mo na, boy. Tara, push na, DB. Push na, DB, par. Push na lahat, boy. Push na. Palinis ako. Yung 1, pabihin yan, boy. Sige pa, bumababa. Eto pa, tara, push, low SG, par. Low SG, papush ako, low SG, par. Papush ka agad, boy. Push na, par. Papush, low SG. O, tara, balik. Tara, green tayo. Likod naman, 3, 2, 1. Sige, laban dito, tagos, ready? Pan, pwede na yan, par. Pwede na, par. Pwede na, par. Pwede na, boy. Pwede na lahat yan. Tara, balik tayo, green natin, boy. Green. Pasok green mo naman. Damage. Balik na green. Good MP ah. Wow. Green muna lahat. Green na, X-Lit. Pasok ka na, boy. Nasa market ka lang, ha. Thank you. Pasok ka, green, X-Lit. Green muna nga lahat, boy. Tangina na, ano pa kayo dun? Nakakat kami pre. X-Lit, pasok. Eto si X-Lit, oh, pasali ako, boy. Ito kay China. O, kamusta muna lahat, boy. Bagat mo naman, boy. Okay na ba lahat? Okay na, Ako na 3, 2, 1, drop image, 3, 2, 1, drop sa mid niya. Mid. Tara pala, YSG, boy. Dito boy, positive. Ito na. Galing NN pre. NN pre. Likod, gago ka, sorry. Push, likod. Sige, balag maglambar. Balag nyo pa. Ito pa. Sentinels pa, par. Sige, paubos pa ako, par. Ubus pa. Ubus pa ako, Sentinels, boy. Sentinels pa, paubos. Sige, push pa. Sentinels pa, boy. Sentinels pa. Sige, laban nyo pa, par. Laban pa, par. Laban nyo pa, Sentinels. Sige, Yael. Ubusin mo, gago. Tangin mo, Yael, sayang. Sige, ubus pa. MP, meron low MP. Pabol pa. Low MP meron na. Oh, Low likod MP, pa. pre. Yun, 1 MP, boy. Ready? 1, sige, ubus na. Ubusin nyo, boy. Ano, huwag niyo, boy. Ubusin nyo. Tara, green nga lahat. Green. Resto mo ako, der. Gago, sorry Chay. Ako pala nag-BA. Kakalimutan ko. Sayang yun. Ano? Putang lak. Ayun na ah. OIP. Oh, sige, harap. Ready? Harapan nyo, par. Huwag kayo tumakbo, gago. Labanan nyo. Putang ina mo, nadama yung likod. Bobo talaga. Ready? Sige, laban pa, boy. Laban nyo pa. Okay nang ina, tatanga naman. Boy, wag kayong mag-back, boy. Madadama yung likod. Ang ina. Iskilan nyo na lang, mamamatay rin naman kayo, par. Nasa nurse ako pasali. Pasok green. Asa ka ba? Compress. Dapak. Nandito pa sila sa Serandado. Sige, compress muna lang. Likod, galing 30 ah. Compress muna lahat, boy. Compress muna. Malilikod na tayo. 3, 2, 1, drop hydro nga. Low hydro. Push, ready? 1, low hydro. Paubos ako nito kaagad, boy. Sige, mag-RG pa yun, boy. Sige, paubos ako niyan, boy. Paubos ako niyan. Paubos sila ZK, pabayin yan, boy. Sila Ilo, paubos ako. Tara, balik tayo, green. Balik na green. Double lang papatay ah. O, compress na. Pasok green, mga namatay, ha? Dito pa sila. Sige, boy. Pasok green. Dito lang muna, par. Kami pa unahin nyo ni Wada. Gibihin mo nga yan, Ray. Pes, pabayin nga ako niyan, boy. Boy, wag muna kayong mauna, par. Hindi mo makiklipan tayo. Sino ba ibibigay? Ibihin nyo lang yung harapan nila. 3, 2, 1, tara, push na, par. Push yun na muna, push na. Hayaan nyo yung likod, push na. Push nyo na muna, par. Push ako. Yung mga, yung mga brawler na dahil na, boy, pabihi kagad ako niyan. Sige, laban pa, yung mga brawler na lang dahil na dyan, ha. Yung mga dahil na brawler na lang dyan, pasok rin, mga namatay. Sige, laban nyo pa.
Laban nyo pa, boy. Laban pa. Laban pa, sige, sa macro ko na, par. Okay, balik na lahat, boy. Balik na. Ito, Sentinel sa harap, ha. Okay, combos lang muna, boy. 3, 2, 1, trapos, boy. Cut nyo muna. 3, 2, 1, trapos na, boy. Push na tayo, par. Push na. Sige, cancel yung likod, par. Paubos ako. Para resto nga ako, boy. Balik nga tayo, balik green. Kaya ba ako ma-race, par. Nag-flashing yung ano dun pre yung Okay, 1 green muna. Green muna. Puta Sige yun pa ng rin 1 si Baboy. Puta yun ng 1 MP yan. Puro HR. Para sa kanila. Sige pre. Sige, pasugod ah. Okay, harap na. Huwag kayo tumakbo, par. Combos lang muna. 3. Combos muna. Kalmahan nyo kasi, boy. Boy. Pre namatay. Sige, combos muna. Combos lang. Likod. Pero likod ah. Oh, likod muna, MP. Sige, paubos ako niyan, boy. Sige, ako sa Paubos ako niyan. Oh, likod na, harap na likod, ha. Harap likod nyo, ha. Harap naman, likod. Sige, konti lang yan, boy, ha. Likod nyo, ha. Sige, hindi pa nagpo-push. Sige, ubusin nyo muna, MP, boy. Diyan lang muna kayo. Wag. Balik muna, green, boy. Balik lang, green. Tot ka, ya. Ayun na. Pasok Oh, na. rap. Wag niyo takbuhan, par. Sige, balagbag niyo lang, boy. Balagbag niyo. Pwestuhan niyo lang, boy. Pwestuhan niyo. Ready? 1, sige, push pa. Kayo mag-push, boy. Push niyo, kayo mag-push. Push niyo. Sige, yung ice. Okay na. Okay, combos na lahat, boy. Pwede nga. Combos na sa macro ko, combos. Sige, combos na, par, combos. Sige, pasok muna green, mano matay. Okay na ba lahat, boy? 3, 2, 1, trap MH. 3, 2, 1, trap macro. Wala. Ito, combos muna, trap pa mid. Mid na kagad, boy. Ready? 1, push na. Sige, boy. Paubos ako. Oh, tara, likod Galing naman. ano pre, galing NN pre galing NN. O galing enin daw, ha? Combos muna. Tambayan muna. Uy, Pinoy ba doon? NN pre. Combos muna. Macro ko nga, boy. 3 to 1 trap. Generator. Macro, par. 3 to 1 trap. Push. Okay, push, par. Push, ready? 1, papush ako, par. Push nyo na. Cancel yung harap dyan, par. Push na. Push pa. Sige, left and right nyo, boy. Ubus na yan. Push nyo. Sige, tagus pa. Likod naman. Sentinels naman, par. Pasok rin, mano mo siya. Pasok rin. Okay, pasok lang, green. Pasok nyo, green, par. Visit. Pasok rin. Sige, pasok rin. Sige, pasok lang rin, par. Sige, green muna lahat. Green muna lahat. Green na. Ano, parita. Ubus nyo na? Compress na? Wala tayong scout. Compress na. 20 mano ka. 3, 200 MH. Dito lang muna. Wag nyo akitin, par. Compress lang. Aakit tayo ng manukan, ha. 3, 2, 1, rakit na. Ready? 1, pwede na yan, par. Pwede na lahat yan. Pwede na, par. Pwede na, linis na. Eto pa, Pinoy. Harap. Harap nyo, Pinoy, boy. Sige, diskarte, beso, par. Naklibon ako dun. Sige, push pa. Push nyo pa, boy. Push pa. Huwag kayong mag-back. Huwag nyo i-back. Sige, laban lang. Balagbag nyo. Huwag nyo pa kombohin. Par. Pasok, green. Par, cancelin nyo, par. Yung mga hitter natin, puro kayo tunganga dyan, ha. Sige, laban pa. Pasok green. Putang ina, sino nag-i sa akin? Oh, talaga. Wag nyo ko i-BE, par. 3, 2, rakyat. Ito na, galing 3, 200 G1 niya. G1, par. Push G1, par. Push nyo. Sige, ubusin nyo dyan. Wag na pumasok, ha. Pareso nga ako, boy. Back na. Dyan lang muna. Reso, wala.
Boy, 7 star. Balik nga green, balik nga green, balik nga green. Balik nga green. Okay, comments nga muna. Huwag nyo patayin yung nano, par. Putang ina mo, inaabot ako. Comments nga. 3. Power ha. Mano ka na SG ah. Image muna. O, tara, likod. Nasa medyo ano. Comments, sige lang. Dito lang. Ina, nagsisikalasan ka agad ang puta. Tapang ang command eh. Tapang. Okay, comments nga muna. 3, 2, 1, trapa, midya. Sige, sabihin ko pag bumaba ah. Tara dito. 3, 2, 1, trapa, push nga dito, boy. MP, red 1. Push. Okay, paubos ako na ito, boy. Paubos ako Okay, niyan. sila Push na ito na. 3, 2, 1, trapa, push na hanggang Oy Pinoy. Sige, cancel yung gitna, boy. Sige, cancel yan, par. Sige, paubos ako. Push nyo. Huwag na kayo magtira ba. Uubusin nyo na lang yan, par. Nagsisikalasan sila, oh. Tumatanga, oh. Sa daas, ano pa? Jen. Ubusin nyo pa. Pasok green, mga namatay, ah. Sige, palinis ako, par. Pasok green. Pasok green. Sige, ubusin nyo na lang yan, boy. Pasok green, par. Clear sa manukan, clear. Okay, dito lang, green na muna. Green. Green na lahat. Green. Okay na ba lahat? Compass na. 3, 2, 1, trapa, hydro nga. Tulong nga tayo dito. Wag. Back na. Tropa na yan, boy. 3, 2, 1, trapa kita manukan. Tara, manukan na nga. 3, 2, 1, trapa, push manukan, boy. 3, 2, 1, trapa, push na, par. Push na. Push na manukan, par. Push na. Sige, cancel yan, par. Okay, push na. 3, 2, 1, trapa, balik green. Eto, likod natin. Back. Dito lang. Sa macro ko lang. Galing 30, ah. Okay, compass lang, boy. Sa macro ko lang, boy. May namatay ba? 3, 2, 1, trapa, base nga, boy. Base. Diretso lang kayo ah. Macro. May namatay ba? May namatay ba? Lower hydro sila. Pasok green, par. Pasok nyo nga, green. Lahat, compress na, boy. 3, 2, 1, drop MH, 2, low hydro. Low. Push na, low hydro. Tara, Jen, push. Ready? 1, push na, par. Push na, cancel yung harap, par. Cancel na yan, par. Push, tumatanga na yan, boy. Balik green pag naubos. Putang ino, nagsisi. O, likod nyo naman, ha, MP. Balik green. Gago, huwag nyo na isagad, par. Green, puta. Dami. Green. Habol kayo, par. Hindi nyo na lang nilaro. Putang ina talaga. Re-report na mga kayo sa ginagawa. DB ang ano. Pasok green nga, green. Compass muna, dito muna sa macro, par. Clear dito sa manukan. Macro, 3, 200 PMH, 300 macro muna. Huwag nyo akong unahan, par. Patingin ako likod natin, ah. Pero pinasok na nito na so. Iyamos ito na. Sa medyo ano, OP na sa medyo OP. Oh, sige, compass muna. 3, 2, 1, toring awad, tara push. Left and right, par. Left and right. Left and right. Sa next try, boy. Pasok din. Sige, push nyo muna. Gago, likod naman. Likod nyo naman. Sige, paling likod. Upos pa sa inyo yan, par. Hindi na magtiwala kayo sa sarili nyo. Pasok din. Putang ina, ubusin nyo yan, boy. Pasok din. Sige, tambayan tayo. Tara, ano tayo sa tambayan, boy? Gapang. Tulong sa tropa, boy. Tingnan, gago, sige, mamamatay. Aray ko, namatay pa. Hindi pa tinutukan nyo. Wala mo lang nag-isip doon. Tara, dito muna. Tambayan, boy. Tambayan. Compass na lahat dito, par. Ubos, KY. Pwesto na dito sa tambayan. Ay, asa ngayon, par? Dito sa tambayan muna, par.
Bago pinapatay yung Subaho, boy. Ang bagal nyo, ba't ang bagal nyo? Puta, sino pumapatay dyan? Tracing nga, Chay. Oh, sige, dito lang, dito lang, dito. Sige lang, kita ko, kita. Sige. Pre, malilikuran kayo, pre. Galing Epen, pre, ha. Na, Sige, Epen, ito lang. Oh, macro, green galing, ready? 1, sige, push na. Push nyo muna. Tumagos na muna kayo, boy. Boy, itagos nyo para mali... Kilibon ka Ano na na. sandwich? Ayaw nyo tumagos. Okay, pasok green. Habol tayo dun. Habol. Pasok green. Ang inahin mo muna ako yun. 7. Alam ko, ano mo heal, eh. 4. Masaya na ako. Push na. Okay, linisin nyo to, par. Linisin nyo lahat. Oh, Ngayon, kompis na. Dito. Wag si Uy. Wag nyo hit yung Uy. Wag! Puki ng ina mo. Dito na. Pwesto 1. Low MP, pre. Kaya na. Si Just, si Melby, ano to? DB boy, ah. DB boy. DB ang ano. MP. Sentinels. Sentinel. DB. Si Melby, hindi to babalik. May Macro nakuha nga. Sige, macro, hindi po siya. Hindi sa sandwich yan. 3-2 ang macro nga. Konti na dito. Tara macro. Macro lang. Huwag nyo na patayin yan, ah. Lowest G nga tayo, boy. Yung SG sila. laki na mo. Sila, DB. Ano, nag-flashing na. Tara, push. Push na. FN, ano. Sana sa may teachers. Teachers, tara, push. Push, paubos ako nito. Tara, likod din natin, ha. Sige, ubusin nyo yan, boy. Ubusin nyo. Huwag kayo muna tumagos, ha. Huwag nyo muna itagos. Compress muna sa macro ko, boy. Compress muna sa macro ko, par. May ipit Compress sa na, pre. macro ko. Compress, par. Compress muna sa macro ko. Patingin nga ako DP. Diyan ba MP? 3, 2, 1, tara macro ko. Tara, lubak tayo, boy. Tara, macro. Malilikuran tayo dyan. 3, 2, 1, tara, push na, boy. Push na. Sige, cancel yung harap dyan, boy. Cancel na yan, par. Cancel na. Push pa. Malilikuran kayo dyan, boy. Push pa. Green na. Hanggang green na lahat. Senti pa. Harap nyo, sige, Senti, ha. Sa green muna. Kaya hindi po push yan, boy. Kalma nyo. Hindi po push yan, gago yung aces. Dito lang muna, boy. Hindi po push yan, dito lang sa macro ko. Mamatay kayo dyan. Dito lang muna, par. Kumalma kayo, boy. Okay, kalma nyo muna, boy. Kalma nyo. Hindi pa tayo naka-RG, eh. Kung ano tulog. Uy, kalma po tutoy daw. Ay, lumayinig, par. Dalawa pa dun. Gusto doon sila break, boy. Huwag nyo gayahin Kasulod, sila, ah. pre. Compress, 3, 2, 1, tapos na. Push, 3, 1. Pwede na yan, par. Tumagos na kayo, par. Pwede na kayo tumagos, par. Pwede na yan, par. Pwede na. Diretso nyo muna sa right, then mag-left kayo, boy. Ipaling nyo ng left. Ubusayin nyo yan, par. I-push nyo. Papush lagi yung skill, oh. Balik na green. Pagkalinis. Diba, tapangan nyo lang, par. DB, ah. Huwag kayong magtira back. Huwag nyo lang itira back, boy. Mauubusayin nyo yan, par. Legit. Oh, Bakit? makakat kayo, pre, ha. Maraming makakat, ha. Okay, balik na. Huwag nyo kasi wag na kayo i-back, huwag nyo na i-back, boy. Macro lang. Pau, dikit, Pau. Saan sila crashing? Dito, under low DB ba yun? Dito, nga ako. DB. Ito par, senti par. Macro, tara, push. 21. Pwede na lahat yan, par. Ubusin nyo na kagad yun. Oh, likod naman, ha. Paling naman likod. Macro. Sige lang, ubusin nyo muna dyan. Nakaharap kami sa likod, par. Oh, tara, paling na likod. Ready? Paling likod. Ready? 1. Pwede na, par. Pwede na, par. Pwede na. Sige, laban nyo. Sige, push pa. Huwag nyo itira back, par. I-push nyo. Papush yung skill, boy. Papush lagi yung skill, boy. Papush lagi. Pasok din mga namatay, ha. Ang inam, quiz. Gusto tayo. Compress, 3. Compress muna lahat. 3. Pagkaya. Compress, 3. 200 PMH, 200 gitna, boy. Tara, habol tayo din. Bigyan ka.
Tra, low SG. Simon boy. Tra, low SG. Push, ready? 1, low SG, low SG. Eto, paparating lang. Ready? 1, sige, paubos ako niyan, boy. Paubos. Sige, linisin nyo. Dito lang sa baba, boy. Likod naman. Galing DB, Likod galing naman. Yung likod. Sige, paubos niyan, boy. Tara, macro ko lang. Macro ko. Ubos na. 3, 2, 1. Tara, paano nga? Green tayo. Tangin na yung Kila boy pre nandun sa MP base pre nagdadami gago. Pasok green. Green muna lahat. Ayun si Poch nag-leave ng guild. Ano ginagawa nun? Kombres na. Senti low SG. 3 kontra Sige, baby. sila. Kontra DB. Push na. Papush lagi yung skill boy. Push. Ready? 1, ready? Okay, yung baba muna. Yung baba lang muna. Ito boy, yung barcode. Pabigay ka agad yan. Dito lang muna sa baba, bar. Dito lang. Sige, 3, 2, 1, push nga boy. Taas boy. Push na. Okay, push nyo pa boy. Push. Tapangan nyo, par. Tapang boy. Tapang sa skill boy. Push. Push sa skill. Push ka so. Tara, balik tayo green. Diba, sinalasa lang, par. Tara, push. Balik green. Ano lang po. Tapangan nyo lang boy. Tara, balik tayo green boy. Salasa lang yan, par. Push lagi yung skill boy. Ito Tapang lang. Okay, dito lang muna. Yeah. Resist ka, kuya. Balik na. 3, 2, 1, skip. Push nyo nga yan, boy. Linisin nyo na nga lang yan. Red 1. Okay, linisin nyo. Wala na. Tara, balik. Malilikuran pa tayo dyan. Balik na. Compress muna, tambayan. Compress muna dito lahat. DB. Compress. 3, compress muna lahat. Ito na, harap. Ready? Dito lang muna. Dito lang. Likod muna. 3, 2, 1, tara, likod. Likod natin. Likod. MP muna, boy. MP. Pwede na lahat yan, boy. Paubos ako. Paubos muna. Mabilisan lang, boy. 3, 2. Macro ko na. Macro ko na, boy. Sige, mabilisan lang yan. Sige, compress lang. Yun na, pumupush na. Ito na, pushing na. Ready? 1, push na. Push na. Papush ako. Tapang lang, boy. Papush yung skill. Papush lang. Wag nyo na ibak. Boy, mga sort. Boy, wag nyo na ibak, par. Maklikliban kasi kayo, boy. Pasok rin. Naput. Kabit yan sa party mo, par. Sila tayo ka. Nag-ano kayo sa MMR, boy? Friendly MMR lang tayo dito. The fuck, bro? Tanginang yan. Resist ka, kuya. Ano? Gagawin ng MMR, boy, pag hindi kayo natututo, par? Hindi mo talaga. Gago, wag yan, tropa yan, par. Ba't yung pinatay? Hindi, ito, may MPD. Tara, macro ko. Alis kayo dyan. Erasin nyo lang ng tropahan dyan, boy. Kaliban niya, nakaliban. DB NN sila, Wait NN, na. OIP. Keep ko na nga si Melvin. Wait, baw, tara dito. NN, OIP. Testing nga. Wala. NN. Asan? NN? Ari ko, patay ako. Putang ina mo. Anong guild yun? Meron sa likod OIP. Tore na. Manukan Ikaw muna na. 2, 1, tara, pamid nga. Gagawag nyo na Kami paunahin nyo. Tara, push. Ready? 1, sige, cancel tornado yan, boy. Push lagi. Papush pa. Push nyo pa. Salasa lang, par. Tara, paling naman likod. Eto, galing nga, hydro. Ready? 1, hydro, galing, hydro, par. Sige, papush ako, salasa, push. Yan, push, balik green ka agad, boy. Yung ZZZ, kumukombo sa likod nyo, ha. Balik na green, salasa lang, par. Paano kayo matututo? Par, pag nagdadami lang kayo, boy. Ito, pasali nga to. Yung party nga, dito ka, par. Skater kit. Compress. Manukan sentinel ha. Compress muna lahat, boy. Compress lang, par. Compress, boy. Compress. 3. Low MP, OIP. Ay, pigalan. Sige, pabay ka agad yan, boy. Pabay nung son. Sige, laban pa, boy. Laban pa. Yung Nero, par.
Free skill, ubos pa. Likod naman. Mga na-bypass sa likod, boy. Yung mga na-bypass sa likod. Mga na-bypass sa likod, boy. Aray ko. Pasok green. Pasok green, pasok green. Ito pa, sentinels para pa. Harapan nyo pa, boy. Harapan nyo. Balagbag nyo, balagbag, boy. Isama nyo na sentinels pa. Ready? One, sige, paubos pa ako dyan, boy. Ubos pa. Sige, yung slur, pa-BA niyan. Baka macro na ulit, boy. Combos kayo sa macro ka. Sige, natututo pa rin. Gusto nyo, dami killing eh. Kaya maglaro ang puta gusto magdami. Ayop na yan. Obi ako. Ano, tops. Sige, matututo dyan, boy. Ginagawa nyo. Yung SG, DP ah. Combos ka na. Manukan, MP. Manukan na MP. YP, nasa may low SG. Wow, masyadong malapit. Ano nun ah. Combos ka muna. Putang ina mo. Dito lang muna, boy. Resto nyo. Reso nyo, pareso. Combos na. Student. Okay, combos na muna, boy. Combos kayo dyan. Nasa low SG tala. Wala na sa Unahin yung manukan. manukan, Ted. Wala na sa manukan eh. 3, Wala na. 2, 1, trap, alawis nga. DB. Putang ina, may nauna. Low hydro na. Sige. Low hydro na. Parad mo. Tara, mid nga. Slide ng Pamit. Tara, diretso dito, par. Diretso. Hydro, push. Ready? Likod nyo. 1. Sige, na tornado yan, par. Push pa. Push par. Malilikuran na kayo. Likod naman. O, paling likod. Sige, laban pa. Pwesto, Genko. Pwesto, parikoy. Sige, balag magpa. Pasok rin mga namatay. Sige, ubus pa sa inyo, bar. Sige, laban pa lang. Par, patagos lagi kayo, boy. Putang ina, nawawala Patagos ng lagi, convenience. par. Push nyo lagi, par. Yun, nakapahit ng cambio na. Bitin na naman. Push lagi, boy. Papush lagi yung skill, boy. Pasok rin. Posting. Dikit mo na mga posting. Wala kayong MP. Combos na, boy. Sa tao, ya. Combos na. Bilang ako. So, ito na, harap, para, ready? 1, sige, laban pa. Sige, laban pa, left and right, boy. Patay yung unahan dyan, bar. Sige, ubusin nyo pa, salasa pa, sige. Ubusin nyo pa, linisin pa. Likod naman, sentinels naman. Paling naman likod, pare koy. Sige, sentinels naman, pare koy. Sige, ubusin nyo pa. Ubusin nyo pa, boy. Sige, ubus pa. O, balik tayo green, boy. Balik green. Okay, balik green pa. Okay na lahat, boy. Combos na, okay na ba lahat? 200 PMH, 200 macro. Kaya wala dito sa manukan. Low SG. Ay, likod mo. Tore. Tara. 3 macro ko. 3 200 pa mid. Wala. Stage Torre, 3 200 likod. Teach Tore ah. Patay nyo yan. 3 200 push nga, boy. Push, ready? Patay mo pa ako. Sige, na tornado ko yan, boy. Yung harap, boy. Push. Papush lagi, boy. Papush pa. Push pa. Push nyo pa. Push lagi, boy. Push pa. Sige, laban pa. Pasok green. Likuran kasi. Putang inang yan. Hombre. 3 200 PMH, 3 200 pa. DB. Karibit ako, ano, Nasa mid, Yung, Back. 3 200 pa mid. Tara, push na. Ready? Push na. Salasa yan, par. Salasa. Push. Push par. Push nyo, boy. Push nyo. Ayan pa sila Nero, boy, Sige, balik na. Kaya mo yan, tumakbo. Balik nyo na, green. ituloy pa. Yung troy pa daw.
Tara, balik tayo. Pwesto 1. Okay, pwesto 1 muna. Compress muna lahat dito, par. Ayaw agad kasi dumikit. Wala kayo, wala kayong image. Tangina si Melby, andyan na. Ang tagal mo, Melby. Yan na, galing ngayon. Sige, likod na. Center. Makro. 3, 2, 1. Tara, pag-green nga. Hydro, Wag. Tabi. Sirandan, boy. Ito na, sirang daan. Kompis nga tayo dito tayo sa makro ko. Makro ko. Tumagos kayo dito, par. Tagos dito, boy. Tagos. NN yung safety ah. NN yung safety. Ano tayo dyan eh? Oh, kinangina nagpahuli pa talaga. Okay, Compris nandito muna, boy. Dito lang, boy. Dito lang. Kumalma kayo. Malilikuran nyo sila, boy. Okay, Compris lang. Ayaw kasi makinig. Okay, Compris nandito, par. Dito lang. Negative pa yung DB ah. Hindi ba ako lahat pa. Okay, dito lang muna. Patingin ako likod natin. Wait ko naman. Clear. Senti nasa may low hydro ah. Center tower. Low empty na sila. Pabihin ako. Okay, Compris na muna. Dito lang, boy. Dito lang. Compris lang, boy. Kumalma kayo. Compris lang, bar. Kalma lang. YC, pasok ka red. Hindi nyo yan mawawanit, par. May multiplier dito, par. Useless yung tornado makasi ano yun dyan. Vacuum. Dikit ka dito. Huwag na, lumayo. Makro nga, dito nga, makro ko. Tara, palubak nga, boy. Dito lang. Putang ina mo, biniyay ako. Gago ka. Bago huwag nyo kasing sundot-sundutin, par. Kanig kayo, pre. Bay nyo nga yun yung M, bay nyo. Double mo yun. OIP nasa Torre ah. Ay OIP, Senti nasa Torre. Sige. Party ko ticket dito sa wall. Okay, dito lang muna, par. Dito lang. Nakabihay na yung isa. Hindi gago. Ano yan? Aki yan. Hindi yan na iba. Ano lang, report lang. Okay, dito lang. Report lang, boss. Itabihin mo si San, no? Sitaw. Oo, yung watubo, pwede nyo biyan ng Senti watubo. nasa may DB ah. Senti nasa DB sa may portalan nila. Okay, dito lang. Gagi. Ayun na. Nakaharapan na kayo. Okay, dito lang. Okay, dito lang. Putang. Senti pa Torre. 3, 2, 1, tara, push nga, boy. Push na. Green natin. Green. Tara, low hydro. Push. Pasari na pitis. Push na. Papush ako, low hydro. Push na. Push nyo na, par. Push nyo na. Push nyo na. Tumagos na yung iba, par. Balik, green ba nga namatay. Likod nyo, yung sili, oh. Yung archer sa likod nyo, boy. Ako, pinapakombo. Sige, suwaji pa rin. Senti pa parating. Oh, Senti parating. Senti. Ito, yung likod muna. Laban pa. Laban nyo si Senti muna, par. Senti. Putang na puro miss. Diablo. Ay, si Tekken eh. Ito yung kagso. Ginagawa nito. Yung ilaw pre sa gitna pre. Pre yung ilaw sa gitna pre. Oh. Pre yung ilaw sa gitna. Oh, balik na green pag naubos nyo. Ina. Balik green. Okay. Tutore pre, has na mid pre. 80. Okay, compos. Torre, 80, 70. Yan nyo muna. Kumalma kayo. Ako, report lang yung pre. Walang pinapa ko. 60. Kumalma kayo. Sige, bigyan nyo yung torre. 66. Tumigil. Putay na, sino nagpapahit? Huwag sa unahan, boy! Nabiyay na yung stone, nabiyay na. 50 pre. Kailan sila ng senti pre. Oh, left side tayo. 3, 2, 1, push nga left side. Left side push. Ready? Okay, diretso. Sa lasahan nyo, par.
Salasa, push! Push pa! O, torin nyo nga. Ilan na 53 ah. Okay, torin nyo nga. Pag na-torin nyo, balik pwesto 1 ah. Melview ka dumikit dyan. May tore. Makamatay ka dyan. Balik yung pwesto 1, boy. Ito lang. Wala palang 50 ko ako. Wala palang. Seti pa Torre ah. Okay, compres lang. Hayaan nyo lang. Pumalma kayo, hayaan nyo, bigyan nyo ng tore. Ay, di deny. Putang ina talaga. Ayaw nyo makinig, boy. Kayo mag-go-command dito, par. Hayaan nyo sila mag-hit ng tore, tayo naman kukuha niyan eh. Ay na talaga. OIP nasa DB ah. Ilang? DB OIP. Putang ina mo, inislow na naman ako. Layo na naman. Okay, bigyan nyo yung tore. Low SG na. Butas. Okay. Low SG pa rin, low SG pa din. Pang na to ito. Okay, dito lang par, wag nyo kulitin. Wala pa din, low SG pa din. Ako, taga city. Raise nyo kagad. boy. Low SG pa din, guys. Dikit mo na party ka. Wala pa din. Okay, dito lang. Senti nasa kay low hydro ah. Di ba, nag-region lang? Bayin yan, Sison. Epes, pabiya ko niyan, boy. Kaya ako bahala. Senti low hydro pa din. Oh, likod muna, ready? One, likod muna. Sige, paubos ako, boy. Wala pa rin. Balik, pwesto ulit. Senti nasa may Torre ah. Pwesto, sige lang, ayan nyo muna, boy. May na-DC sa atin Parang ano saya. ah. Islit pala na wala. Ayan sila mag-tore dyan, boy. Okay, patuloyin nyo. Kulit tong gayway ah. Parang si Kachino yun ah. Magre-region lang yan, par. Kalma nyo. Pati na ako likod, JC ah. Palukis. Wala pa rin, low hydro ang Senti. Kabilaan lang sila. Ang sacrifice tanga oh. Anong titigil? Okay, yaan nyo sa tore. Babi nga ka pre. Babi. Okay, yaan nyo lang sa tore, par. Ikot natin, boy. Pati na ka. Gaya, nakapa yung mic na ako. Ay. Condition din pa. Wala pa rin. Di pa rin sila na. Okay, kung magka-clash din, boy, di-deny naman natin yan, boy. Okay, pumupush sila ng konti ah. NN. Pero hindi, bumalik. Sige lang, boy. Low SD sila, low SD. Okay, pabiya ko nung harap nila. Pabiya nung harap nila, boy. Nag-DB na ha. Oh, sige. Nag-DB yung OIP. Bumalik. Wala si Mo. Ang si Beko siguro, commander. Hindi. Season commander dyan. Prem show. Ang inambo. Wala. Ah, pumasok na. Mid na. Okay, compres lang. Sige, kalma lang. Report Kalma lang. Patayin nyo, no? Kabilang ko kay Chino. Kalma lang, par. Okay na, 3, 2, left side diver ha, 3, 2, 1, push nga, boy. Push, ready, 1. Kagad, push nyo, linis kagad, boy. Linis, par. Linis. Oh, senti pa.
Senti pa, linis pa si Senti boy. Senti pa, linis. O, tara, Tori na. Tori nyo lahat. Balik na sa Tori, par. Tori nyo lahat. O, balik na sa pwesto, boy. Balik na sa pwesto. Reswan tayo, boy. Compres lang. Huwag nyo itin yan, ha. Compres lang. Yung harap. 3, 2, 1, tara. The left side. 3, 2, 1, tara, push. Push na. Push na ako pa. Push pa, boy. Push nyo pa. O, tara, paling naman. Sentinels naman, boy. Tara, Sentinels naman. Linisin nyo Sentinels, par. Sentinels naman, boy. I-clash nyo sa Sentinels, boy. Clash pa. Sige, ubusin nyo pa. Green pa. O, balik tayo, green pa. Pest 1, boy. Pest 1 ka agad. Pest 1, boy. Pest 1. Tara, balik sa Pest 1, par. Isas nga. Wow. Balik na, boy! Balik nyo na! Kumalma kayo dyan. Sige, madedinay naman natin yan, pare. Kumalma kayo, boy. Likod! Sige, na-cancel yan, par. Sige, laban pa. Malilikuran nyo yan, boy. Sige. Pag naubos, damay yung Senti, boy, ha. Pag naubos, 3 to 1 tara, Senti naman, boy. Senti naman. Sige, paubos yung Senti, boy. Sige, push nyo sa Senti. Wala. Hindi hirap to, reply. Balik sa pwesto. Balik sa pwesto 1 kung hindi nagtotori, boy. Okay, pa-region nyo. Okay, pwesto, boy. Ilang minutes na lang, boy, 2 minutes. Okay, magre-region na lang yun, par. Ang ina mo pa, visit pa. You guys. Oh, di ba? Cookie ng ina mo. Motor, ha. Sige lang, boy. Comment lahat. Matras. Tingnan kay draw. Okay, pag-hitin nyo yung sortie, hit nyo yung Sentinels. Sortie, hit nyo yung Sentinels, boy. Back agad. Tira back lang. OIP OSG Okay, balik na, boy. Balik na. Ito na, harap. Ready? Tornado, ready? 1. Sige, laban pa. Laban pa. Huwag kayo tumakbo. Huwag nyo itakbo. Huwag nyo yung 14 sa likod nyo, ha. Sige, laban pa. Paubos pa. Sige, push pa. Sorry. Ang dami natin. Ang dami pa pala natin. Sige, ubusin nyo pa, par. Pasok, pwesto 1 ulit, ha. Dami nyo pala. Pwesto 1. Ito na, Sentinels, boy. Harap, Sentinels, boy. Ready? 1, sige, ubus pa sa Sentinels, boy. Sige, paubos pa. O, balik ka agad pag naubos, boy. ZZZ, yung ZZZ, salpit nyo. Balik na, pwesto 1 ulit. Yun na, OIP yan. Tara, pwesto 1 lang. Combos muna, boy. Nagtutori ba? Tore. Sige, combos muna. Mabilis, ha. 3, 2, 1, tara, push na. Left and right nyo, push. Left and right, boy, push na, left and right. Huwag kayo mag-itutori, boy. O, pwesto 1 ka agad pag naubos, ha. Pwesto 1, pareso, boy. Kaya pa. Pero pa selfie, ha. O, likod, Sentinels naman, boy. Harap. Lois di galing. Lois Lois di galing, boy. Sige, paubos ako. Suwad, hindi namatay. Yun na, naiupo. Balik sa pwesto, boy. Gago si Nano yan. Tarantado. Sisigaw na Sabi ako. Sisigaw yun. Jin, Benji. Eto na, 3, 2, 1, push na, boy. Push nyo na, i-clash nyo na, wag isa torre, boy. Push na. Gago, Diyos ko, sa gitna ka rin mo. Wala, hindi namamatay. Oh, namatay. Sige, busin nyo pa. Balik pwesto, Sentinels pa. Filter pa, boy. Filter pa. Sige, laban pa dyan. Laban pa. Sige, laban pa. Busin nyo. Sige, laban pa. Balik kayo, pre. Balik kayo ng bayan, pre. Balik na bayan pag naubos, ha. Pahila ko.
Sige, ubusin nyo muna 70 par. Kalma nyo, ang dami natin dyan. 40% lang yan, pre. Sige, ano yan? Natin pa kayo sa Torre. Lapit. Para, dito, Andra, push na, harap, par. Push na, boy. Push pa. Push nyo, wag sa Torre. Wag kayo mag-hit sa Torre, par. Sige, ubusin nyo pa. Kago Okay, naman boss, ako. wag sa Torre. Genos pa. Gusto nga, per. Balik na, pesto. Pwesto, wag sa Torre, wag kayo mag-hit. Sentinels naman, harap. Ako, cancel ako. Sige, ubus pa. Tanginang Eva yan. Oh, sarap lang. Sige, low SG, dadating nga tayo. Wala na. Pabil ko kuya. Ayun na, palo SG. Low SG galing. I-cancelin nyo na yan, par. Cancel, par. Sige, cancel, par. Cancel. Linis. GG. Tindang, di na nalo. Panginoon, nalog pa ako sa top 10. Diablo talaga. Panalo ba na? Tapos 100 MMR lang. Diablo. Tangina, ano nga lang ako, pre, oh. Minus plus 100 lang ako.